أكبر، الله أكبر. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара ийман дина хила болуш болчеран сифаташ дуьйцуш дара. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хила долуш долу хьадис, ийманан декъош хила вайн билгалдаккхар, эцу ийманан декъош муьлхаш ду те и декъош бохуш, и декъош ша-ша доккхуш уьш билгалдохуш ду вай, вай элира дӀадахана хила долуш долу хутбанашкахь масийттаза а, эцу ийманан декъош ша дерриш а гулделча бен вуьззина ийман диллина стаг ца хилар, цундела къамел чӀогӀа коьрта ду шуна, къамел чӀогӀа хаа дезаш ду шуна, бусалба вежарий. Вай дуьйцуш дара ийман декъошех тӀаьххьале дакъа, АллахӀ Дала элчанаш бахкийтина хилар. И элчанаш, уьш массо а вочу хӀуманах къадарх Ӏалашбина хилар. АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу халкъах даиманна цӀена тӀаьхье йолуш, цӀеннаш хоржуш цо хилар. Тахана вай хутбангахь дуьйцур ду, бусалба вежарий, эцу АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, цо бахкийтина хила болуш болу пайхамарш, царна юкъахь уггар веза а, сийлахь а верг, АллахӀ Далла уггар дукха везарг. Эцу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу эцу халкъах уггар сийлахь верг вуьйцур ву вай, иза ву-кх вайн элча, бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, Делан къинхетам бу-кх, АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам бу-кх, адамашех даиманна сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанаш бахкуьйтуш хилар. Иштта элчанаш бу уьш, кхаа бахьаш бахкуьйту уьш АллахӀ Дала, ийман диллина хила болуш болчарна, шена тӀебирзина хила болуш болчарна кхаъ боккхуьйту цо цаьрга даиманна ялсаманенца, уьш шена тӀе ца берзахь а, царна кхерам луш бахкуьйту цо уьш. Цаьрга дицдо-кх цо тептарш а. ومن فضل الله على هذه الأمة. ХӀокху умматан АллахӀ Дала йина хила йолуш йолу камаьрша хӀун ю те аьлча, царна ваийтар ду-кх, элчанашах уггар сийлахь хила волуш волу элча ваийтар ду-кх, وخاتم أنبيائه, шен пайхамаршех, шен элчанашех мугӀар таӀош ша тӀаьххьара ваийтина хила волуш волу элча, и царна ваийтар ду-кх, вайна и ваийтар ду-кх, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш волу, АллахӀ Делан халкъах уггар сийлахь волуш волу пайхамар вайна ваийтар ду-кх. وأنزل عليه القرآن, цунна тӀе Къуръан доссадар ду-кх. وأيده على أعدائه, иштта элча ву иза, АллахӀ Дала шен мостагӀашна тӀехь толийна. فهو رسول مصطفى, АллахӀ Дала хаьржина шена дукха веза хила волуш волу элча ву иза. قدوة للأجيال, тӀаьхьалонна, тӀаьхьа оьхуш хила болуш болчу нахана, дуьнен чу а буьйцуш, тӀаьхьа оьхуш хила болуш болчу нахана шега масал оьцуш масал ду иза. وأسوة للرجال, къонахойшна а масал ду иза. وقائد الأبطال, турпалхой бу бахахь, церан хьалхарниг ву иза. معصوم قلبه من الزيغ والخيانة, шен къолб, шен дог АллахӀ Дала массо а вочух а, ямартонах Ӏалашдинарг ву иза. ويده من الجور, шен куьйгаш къадарх Ӏалашдинарг ву иза. ولسانه من الكذب, харцдерг аларх шен мотт цӀанбинарг ву, Ӏалашбинарг ву иза. ما سجد لصنم, цкъа а сужуд дина вац иза жӀаршна. ولا اتجه لوثن, иштта и йолчу агӀор дӀахьаьжна а вац иза. ما مست يده يد امرأة لا تحل له, хьарам йолчу зудчух цкъа а шен куьг хьакхадалийтина вац иза. ولا شارك قومه في لهو ومنكر, цкъа а шен къоман юкъахь чӀогӀа даьржина хила долуш долу маларш хуьлийла иза, кхидолу галдолу белхаш хуьлийла иза, цкъа а царна юкъахь уллехь хилла вац иза. طهر الله فؤاده, АллахӀ Дала шен дог цӀандинарг ву иза. وحفظ رسالته, къематде даллалц мел дукха мостагӀий хиларх, оцу мостагӀчохь мел дукха ницкъ хиларх, шега делла хила долуш долу дин, ислам дин цхьанне дӀадаккхалур доцуш, АллахӀ Дала шен дин Ӏалашвинарг ву иза. وأظهر شريعته, ша даьржочу замангахь шен мостагӀа алсам хиллехь а, хӀетте а шен дин тӀехула даьккхинарг ву иза. ختم به أنبياءه, шен пайхамарш, шен элчанашца шеца мухӀар таӀийнарг ву иза, шел тӀаьхьа кхин пайхамарш богӀур боцуш, элчанаш богӀур боцуш. Бусалба вежарий, валлахӀи, вай дин уггар хаза дин ма ду иза, уггар хаза дин ма ду хӀара, уггар сийлахь дин ма ду хӀара, АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу уммат ма ду хӀара. وإن من أهم المميزات, Эцун балхаха, эцун тӀе нисвеш долча уггар хьалхарниг хӀун ду? ХӀара дин кхечу динашалла деза хилар Далла гергахьа, аса белхашех ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху умматана Мухьаммад ваийтина хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏабдуллах кӀант вара иза, Къурайши ал-ХӀашими вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элча ву иза, АллахӀ Дала къематде даллалц шел тӀаьхьа кхин пайхамар а ваийтур воцуш, элча а ваийтур воцуш, шеца мухӀар таӀийна элча а ву иза. Ай, бусалба вежарий, вай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу элчанашалла а веза хилар, АллахӀ Далла гергахь уггар и сийлахь хилар, цуьнан дозаллаш дийцина вай девр дац шуна цхьана хутбангахь муххале а, амма хӀетте а царах цхьадерш дуьйцур ду-кх вай, бусалба вежарий. Вайн элча хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Далла чӀогӀа дукха везаш, АллахӀ Дала бахкийтина хилла болуш массо а пайхамаршах уггар дукха везаш. كان متواضعا زاهدا شجاعا, и вара шуна, дуьне лоьхуш вацара шуна иза. Дуьне Ӏаддитина вара хьуна иза, даиманна кӀеда-мерза волуш, массаьрца хьаставелла вара шуна иза. Ша даиманна хила везачохь турпалхо вара шуна иза, хила везачохь чӀогӀа майра а вара шуна иза. تجمعت فيه جميع الأخلاق والصفات الحميدة. Цуьнгахь гулделла шуна, бусалба вежарий, массо а хаза хила долуш долу сифаташ а, массо а хаза хила долуш долу гӀиллакхаш а. АллахӀ Дала хьаставина шуна иза: وإنك لعلى خلق عظيم. ХӀай элча, хаза гӀиллакхаш долуш ма ву хьо аьлла. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дозаллашех цхьаъ ду хьуна, Муслимца дийцина хила долуш долу, Жабраил-малик вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалиматца вакхо шайн аренаш дӀа а вигна, цигахь вакхош, цигахь кхиочу замангахь, Ӏаьрбойн Ӏадат хилла иза, вай дийца а дийцина иза цхьа хенахь. Арахь Ӏаш хила болуш болу зударий шайн доьзалхой бакъбайтар, хӀунда аьлча могушаллина а, мотт говзаллина а дика хуьлу бохуш, и шайн доьзалхой арахь болу зударшка дӀалуш хилла цара царна махкалой ян. Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалиматца вигна хилла ша волчу. Шайн аренаш дӀа а вигна цигахь Ӏаш замангахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима онда а ваьлла, иштта ведда хьадалечу замангахь волчу хенахь, Жабраил-малик, цуьнца цхьаьна кхин цхьа малик да а деана, цуьнан кийра дог хьа а даьккхина, иза кийра дег чуьра цхьа хӀума дӀаяьккхина, Жабраил-малико ала аьлла-кх: هذا حظ الشيطان منك. Эцу иблис чу а йоккхуш, эцу иблисо новкъа хьазамаш беш хила долуш долу дакъа ду хӀара, кусок ю хӀара, боьхалла ю ала аьлла. Иштта цӀанвина, юханехьа ша тавина, иштта шен дог цӀандина ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И боху, и тамашийна хила болуш болу боху, цул хьалха хила болуш болу пайхамарш цхьанне хила бац иза, вайн элчанна бен. ومنها عصمته صلى الله عليه وسلم من تسلط أعدائه بالقتل أو من تبليغ رسالة ربه. Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза хиларех ду хьуна, цуьнан дозаллех ду хьуна, АллахӀ Дала иза кхечу мостагӀашах верах и Ӏалашвина хилар, цуьнан элчаналла саца ца дарх, саца ца дайтарх мостагӀа мел дукха хиларх. Цул хьалха дуккха пайхамарш хӀаллакбина, дуккха пайхамарш байа а байна, амма вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала Ӏалашвина, АллахӀ Дала Къуръан чохь ала аьлла цуьнга: والله يعصمك من الناس, хьуна цхьана зулам дарх нахах ша хьо Ӏалашвеш ву хьуна аьлла. ومنها عصمته مما يقدح في رسالته ونبوته. Иштта АллахӀ Дала Ӏалашвина-кх иза, къематде кхаччалц хила болуш болу нахана шена шен динех, шена шен Делан шега долчу динех Ӏоттарех Ӏалашвина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча АллахӀ Делера долу дела, Цо мел лелорг, Цо мел гойтург, Цо мел дуьйцург. АллахӀ Дала боху: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Цо ца олу шуна, шегара, шен лаамашкара хьалха а даьлла, шена лууш дерг ца олу цо, цо олуш дерг ду шуна, ша шега делла хила долуш долу вахьйу ду шуна. Цундела вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан мел олуш хила долуш долу АллахӀ Делера тавфикъ царна ду-кх. Иштта дозаллех ду хьуна, элчанашех тӀаьххьара ваийтина хилар. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу цхьанне да вац шуна, хӀунда аьлча цуьнан кӀант ца хилла дела. Делахь а, и ву шуна, АллахӀ Дала ваийтина, ша ваийтина шен элча ву шуна, элчанашех шеца мухӀар таӀийнарг ву шуна иза. Иштта цунах ду хьуна, Джабирс дийцинарг, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: أعطيت خمسا لم يؤتهن أحد قبلي, цхьа пхи хӀума делла ву ша. Шел хьалха пайхамаршка, элчанашка делла хила долуш долу пхи хӀума делла ву ша, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: نصرت بالرعب مسيرة شهر. МостагӀий, цхьана баттахь некъ балла хила йолуш йолу генахь хила болуш болу мостагӀий а шех кхоьруш а, иштта и мостагӀий шех кхерам белла, эцу агӀора шена толам белла ву ша. وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Шел хьалха хилла долуш долу динашкахь ламаз дечу хенахь цхьана билгалъяьккхина йолуш йолу маьждиге чу а вахана, цу чохь дан дезаш хиллера, амма шена а, шен умматна а миччахьа ламаз цӀано ян йиш йолуш шен царна тема дарца. Иштта миччахьа латта тӀехь дӀа а хӀоьттина, миччахьа ламаз дан йиш йолуш, иштта дина шена и латта. Муьлхха къонах а шен ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, ша миччахь валахь а ламаз дойла цо аьлла. وأحلت لي الغنائم, иштта хьанал йина шена мостагӀашка хьаяьккхина хилла йолуш йолу хонц. Шел хьалха хилла болуш болу пайхамаршна хьанал йина яцара иза. وأعطيت الشفاعة, шена шапаӀат делла кхана догӀучу къематдийнахь, шапаӀат дийр долуш ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а нах жоьжахатин чу хьалабохур болуш. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة, шел хьалха бахкийта хилла болуш болу пайхамарш цхьана къаьмнашка бахкуьйтуш бара, وبعثت إلى الناس عامة, амма ша дуьнен чохь мел долуш долчу адаманна а, джинна а ваийтина ву ша аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцун дозаллех ду хьуна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алар: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. Кхана догӀучу къематдийнахь Адам доьзалх церан хьалхарниг хир ву ша, цуьнан дозалла а доцуш, АллахӀ Дала церан хьалхарниг ма вина ша. وأول من تنشق عنه الأرض. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шен халкъ гӀатточу хенахь, уггар хьалха шена тӀера латта дӀа а делла, оцу кашара уггар хьалха хьалагӀоттур верг ша ма ву. وأول شافع وأول مشفع. АллахӀ Деле уггар хьалха шафаӀат доьхун дерг ма ву ша, АллахӀ Дала жоп делла уггар хьалха шен шафаӀат къобалдина дерг ма ву ша. Уьш цуьнан дозаллех ду шуна, бусалба вежарий, цхьа деха хилла долуш долу хьадис ду, иза деха дуьйцур дац вай, цигахь хӀун дара те аьлча, 50 000 шарахь къематдийнахь лаьттар ду вай, къематде, и хьесап дӀа ца долош. ЧӀогӀа бӀаьрзалур долуш ду вай оцу дийнахь, чӀогӀа бӀаьрзалур долуш ду вай, чӀогӀа кхоллуш хир долуш ду вай оцу деношкахь, оцу шерашкахь. И къематде дӀа ца доладойтуш, и хьесап дӀа ца доладойтуш бӀаьрзаделла хир ду цигахь мел долуш долу адам а. ТӀаккха и адам дукха шех бӀаьрзаделла вовшах дагадер ду-кх, ванах, хӀара хьесап дина жоьжахатен чу дахийтина, жоьжахатен чу дахийтина хӀара хьесап дӀадоладахьара, вай пайхамаршка орца ала деза, пайхамаршка дехар дан деза вай, АллахӀ Деле цаьрга дехийтархьама аьлла, уьш хьалха гӀур бу шуна, Адам волчу гӀур бу уьш, Адам са, ша вац оцу балхана хьакъ, Нухь волчу гӀо аьлла, Нухь волчу гӀур бу уьш, цо иза аьлла, ИбрахӀим волчу гӀур бу уьш, цо иза аьлла, Муса волчу гӀур бу уьш, иштта хӀораммо ша вац оцу балхара хьакъ бохуш, кхечуьнга хьежош, кхечуьнга хьежош, охьабогӀур бу уьш, Ӏийса пайхамар тӀе кхаччалц, Ӏалайхимуссалам, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна. Цо эр ду-кх: لست هناكم ولكن ائتوا محمدا. Ша вац оцу балхана хьакъ верг, делахь а шу гӀолашна, Мухьаммадан тӀе гӀолашна, АллахӀ Дела, АллахӀ Дала шен къадарх Ӏалашвина, иштта веза лай ву шуна иза, цунна тӀе гӀой, цуьнга дехалашна аьлла, цул тӀаьхьа вайн элча волчу тӀе гӀур долуш ду и дерриге халкъ. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эр ду-кх: أنا لها، أنا لها, оцу балхана билгалваьккхинарг ша ву-кх, оцу балхана билгалваьккхинарг ша ву-кх, эр ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم يسجد لله. ТӀаккха вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде вужур ву-кх АллахӀ Далла. فيقال له, тӀаккха эр ду цуьнга: ХӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалайба хьайн корта. Хьалайба хьайн корта, хьайна дезарг хьан алалахьний, ахь аьллачун жоп хир ду хьуна. Ахь шафаӀат дехахь, шафаӀат хир ду хьуна. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен корта хьалайбар бу-кх. فيحمد الله بمحامد لم يحمده بها أحد قبله ولا يحمده أحد بعده. Цул тӀаьхьа АллахӀ Далла хастамаш беш, АллахӀ Дела хестош, цхьа чӀогӀа дешнаш эр ду Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха оццул чӀогӀа дешнаш цхьаммо аьлла хир дац, я цул тӀаьхьа цхьанне оццул говза ала хуур доцуш. Оццул чӀогӀа АллахӀ Далла хастамаш бийр бу, хастамаш беш, АллахӀ Далла хьасталур ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр ду. فذلك قوله تعالى: عسى أن يبعثك مقاما محمودا. Иза ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлларг: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Герга ду-кх хьуна, хӀай Мухьаммад, ша ларамечу метте хьо айба аьлла. АллахӀ Далла герга ду-кх аьллехь, иза билггал хин дерг ду-кх. Иштта цуьнан дозаллех ду шуна, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьесап дина, массо а бохк чекхбаьлла, массо а халонаш чекхбевлла, тӀаьххьана иза ялсаманен тӀегӀоьртинчу хенахь адам уггар хьалха хин верг ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха иза ялсаманен неӀарх пӀелг тухун берг ву, иза неӀ хьаелла аьлла. Цо и пӀелг тоьхначу хенахь мила ву эр ду цуьнга ялсамане Ӏалашъеш хила долуш долчу, иза неӀарехь долуш долу малайкашех цхьана хьалхарчо? Цо эр ду-кх ша Мухьаммад ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу малико эр ду-кх тӀаккха: بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьол хьалха некъ цхьанне хьа ма елла аьлла омра дина дара ша аьлла, цул тӀаьхьа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь уггар хьалха йолуш, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха ялсаманен чу чувер волуш, иштта дозалла ду вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчан дозаллашех ду шуна ал-василат олуш хила долуш долу даржа вайн Элчан хирг хилар. И василат боху даржа хӀун ду? И ялсаманен чохь цхьана лайна бен хир долуш дац иза, уггар лакхара даржа ду иза. Уггар лакхара даржа ду иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: шайна азан деш муаззин хезча, молла кхойкхуш шайна хезча, аша аллашний, цо ма-аллара цунна тӀаьхье аллашний, цул тӀаьхьа ваьлча шена салават диллашний, шена цхьа салават диллина хила волуш волчунна, сийлахь волчу АллахӀ Дала, цо цхьа салават шена дилар бахьана долуш, дуьхьал 10 салават дуьллуш ду шуна. Цул тӀаьхьа шена василат олург дехалашний, василат дехалашний шена элеца, молла кхайкхинчу хенахь, аса деш хила долуш долу доӀангахь ду и василат ду ахь цунна бохуш. Оцо хӀун гойту? И доӀа Ӏамо дезар, и доӀа дар гойту вайна. فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله. И василат хӀун ду аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан лайшех цхьана лайн бен хила йиш йоцуш, ялсаманен чохь уггар лакхара даржа ду иза. Уггар лакхара даржа ду иза, وأرجو أن أكون أنا هو. Ша дог дохуш ву-кх, и даржа сийлахь волчу АллахӀ Дала шена далийра дог дохуш ву ша аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فمن سأل الله لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. Дуьнен чохь азан дечу хенахь тӀаьхье ала а волуш, и ваьллачу хенахь, аса азан динчу хенахь деш хила долуш долу доӀа а деш, аса доӀан юкъахь ду и василат боху даржа, Делан Элчанна ло ахь бохуш, и доӀа динарг милла валахь, дуьнен чохь доӀа лелийнарг милла валахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь шен шафаӀат кхочур ду цуьнга. Иштта 10-гӀа дозаллех ду-кх вайн Элчано, хӀора пайхамарна цхьа доӀа ду сийлахь волчу АллахӀ Дала сиха жоп луш, дуьззина барамехь жоп луш, амма вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена делла хила долуш и цхьа доӀа, шена жоп дина долуш и цхьа доӀа, шен умматан кхана догӀучу къематдийнахь тӀаьхьатеттина-кх цо. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора пайхамарийн доӀа ду АллахӀ Дала шена жоп луш. ХӀора пайхамар ву дуьнен чохь и деха а деха чекхдаьлла церан, амма ша шена лерина хила долуш долу доӀа шен умматан къематдийнахь тӀаьхьатеттина ша. فهي نائلة إن شاء الله من مات لا يشرك بالله شيئا. АллахӀ Делан пурбанца, АллахӀ Дела цхьаъ веш хила болуш болчу нахе кхочур ду шен шафаӀат аьлла. Иштта дозаллех ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу пайхамаршна ца делла хила долуш долу тамашийна белхаш шена делла хилар. Царах цхьадерш къематде кхаччалц гуш, лаьтташ адамаш юкъахь хирг хилар, царах дукха коьртехь и Къуръан ду-кх. وأعطي سيدنا يوسف نصف الجمال فكان شديد الجمال. Юсуп-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ах хазалла делла вара иза шена. Ах хазалла елла вара иза, чӀогӀа хаза стаг вара иза, чӀогӀа Дала кхоьллинчу халкъех чӀогӀа хаза вара иза. АллахӀ Дала и хаза хилар цуьнан куц хьадалош, Къуръан чохь аьлла-кх: فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا هو ملك كريم. Иза зударшна гучуваьккхинчу хенахь, иза зударша шайна тӀевалийначу хенахь, иза цхьана лай хилла иза, иза лайни хӀусамнанас, иза цхьа зударий гулбина, иза зударша тӀевалийначу хенахь, иза гинчу хенахь, Юсуп гинчу хенахь, шайн карахь хила долуш долу арш, шаьш мича хьоькху ца хууш, шайн куьйгашка хьоькхуш, Юсуп тӀех хаза волуш санна, тӀех тамаш бина, шайн куьйгашка хьоькхуш, шайн куьйгаш хедийра цара эцу аршца. Цара алара-кх: ма тамашийна бохам бу-кх, ма цӀена ву-кх и АллахӀ Дела, хӀара дегӀ ма дац, хӀара адам ма дац, хӀара адам хуьлийла ма дац, хӀара малик ма ду, олий а, оццул чӀогӀа цунах тамаш бинера цара, оццул чӀогӀа хаза вара и Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Амма вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элча цул а хаза хилла-кх, оцо тӀе нисво аьлча: ما بعث الله نبيا. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа а пайхамар ваийтина ма вац хьуна, إلا حسن الوجه، حسن الصوت, шен аз хаза долуш, шен юьхь-сибат чӀогӀа хаза долуш бен цхьа а пайхамар ваийтина вац сийлахь волчу АллахӀ Дала. وإن نبيكم, баккъала шу пайхамар, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, шен асхьабашка, вайга а, ша вуьйцу цо, أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا, эцу пайхамаршех уггар хаза аз долуш ву шуна, уггар хаза юьхь йолуш ву шуна. Цо хӀун гойту? Вайн Элчанал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хиларх терра АллахӀ Далла гергахь уггар сийлахь верг, везниг а, иштта АллахӀ Дала кхоьллина, АллахӀ Делан халкъах уггар хазниг и хилар гойту-кх. Оцу веза волуш волу АллахӀ Дала и элча везар лойла вайна. Оцу веза волуш волу АллахӀ Дала и элчанца кхана долчу къематдийнахь дӀагулдойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.